Lanmizik in deza endik ou ki en lot bilten spor ti lo lekran, e mon konmans avek laboks. Bon nouvel sorti kot bann bokser ki pe partisip dan konpetisyon India Open. Kendy Agnes, an kategori 91 kilo, i kalifye semi final apre son viktwar lo knockout dan dezyenm round kont son oponan sorti Ouzbekistan. Son oponan semi final i en bokser sorti Lenn. An tou, 23 pei pe partisip dan sa konpetisyon. Mon kontinyen bilten avek atletik. Lantrennman Nerda Zema pe byen ale. Sa atlet ki baze dan en sant lantrennman Letazini ti pandan wikenn partisip dan en konpetisyon kot i fer en nouvo rekord nasyonal dan levennman 400 met dan lasal. Azema ti fini dan dezyenm dan son eliminatwar avek en performans 49.26 segonn, ki osi en nouvo rekord nasyonal. Sa rezilta ti osi fer li fini trwazyenm an zeneral dan sa levennman. Ned Azemia pe osi tenir rekord nasyonal dan 400 met hurdles, sa i 50.74 segonn, en rekord ki ti fer an Out 2016. Mon reste avek atletik, de rekord i bilan dezyenm seri cross country ki'n fer pandan wikenn. Toulede rekord ti mete par bann atlet feminen. Atlet anba 16 an, Elilia Anderson e Anna Barra, ki dan kategori senior. Sa seri cross country i byensir deroul dan diferan kategori. Tou bann atlet ti konmans ansanm, depi bann ki ti fer 2 kilomet ziska 10 kilomet. Kategori anba 16 an ti annan lakours pli kourt, en letour fitness trail ouswa 2 kilomet. Lezot kategori ti fiy e garson anba 18 an, junior fiy e garson, fanm e zonm senior e masters pour bann atlet par lao 40 an. Premye atlet pour termin lakours 2 kilomet ti Samuel Esparon, klib ARSU, son letan ti 8 minit 9.1 segonn. Zis akote li ti premye atlet fiy, Elilia Anderson, son letan 8 minit 13.4 segonn, i en nouvo rekord pour bann fiy anba 16 an. Pour li ti son dezyenm viktwar dan sa seri cross country. Angélique Boniface e Cheryl Confiance, touzour klib ARSU, ti pran dezyenm e trwazyenm plas. Ti fasil, me selman mon'n serye, mon'n fer li. Premye fwa ou vini ou? Non, depi letan. Mon ti'n vin fer bann sa konpetisyon. Ki plan pour trwazyenm series? Mon serye, pa plan. Venker pour bann garson kategori anba 18 an ki zot ti fer 4 kilomet, i Dwayne Melly, klib Fast Track. Son letan 14 minit 21.1 segonn. Pour li osi ti son dezyenm viktwar dan sa seri cross country. Dezyenm deryer Melly ti Jean-Pierre Baralon e trwazyenm Daryl Ibon, byensir sorti dan klib ARSU. Dezyenm lakours pour mwan li en pe entans akoz lot fwa ti annan mwens atlet, la i annan plis atlet ki pe konbat ek mwan. Me swa li vreman en pe difisil. Pour bann fiy, menm kategori, venker ti Anisha Rabat, klib ARSU, dan 18 minit 1.1 segonn. Maura Raoul ti fini dezyenm e Shana Joanneau trwazyenm. Apre, dan kategori junior pour bann garson ti anba 18 an e bann fiy anba 20 an, zot, zot ti fer 6 kilomet. Ronnie Dufresne, klib Patriot, ti pran premye plas dan 38 minit 12.4 segonn. Ron Dufresne ti fini dezyenm e Christian Edmond trwazyenm. Pour bann fiy, venker ti Shina 4, touzour klib Patriot, son letan li ti 28 minit e 4 segonn. Bann masters osi ti fer 6 kilomet, la pour fanm, venker ti Florise Ernesta dan 33 minit 11.1 segonn. Maggie Harry ti fini dezyenm e Kim Young trwazyenm. Ozordi ti ase bon. Letan konmansman ti annan en pti pe lapli. Apre, soley in sorti en sel kou, en lasaler enorm. Apre, i annan semen ki'n konfize tou. Apre ti ase oke. Venker pour bann zonm ti Dokter Choi ki fini dan 36 minit 10.9 segonn. Pour bann senior ki ti fer 10 kilomet, Anna Barra ti le sel konpetiter fanm, i ti fini son parkour senk letour fitness trail dan 48 minit 41.5 segonn. E sa i osi en nouvo rekord sa kategori. Vye rekord ti 54 minit 57.7 segonn. E apre pour bann zonm, Ivan Moise ti ankor pli for ki son bann rival. Sa atlet klib Patriot i ranporte dan 34 minit 57.5 segonn pour son dezyenm viktwar dan sa seri. Yannick Magnan ti fini dezyenm e Gino Bell trwazyenm. Ozordi en pe tough. Petet pa pe tro train. Mon pran en rest, e mon tournen. Lenportan zis mon sey mentenir ranking. Konpran, akoz i annan trwa seri. At least sa lot osi, mon sey vini mentenir ranking. So, mon pa pou tro konsantre lo letan la. Priyorite fini fer depi Desanm. Final sa seri lakours cross country pou fer Sanmdi. Nou reste lo size atletik, gro levennman lot mwan e byensir Eco Friendly Marathon. Sa aktivite ki'n vin en anyel lo kalandriye spor Sesel pou fer Dimans le 25 Fevriye apartir 7 er bomaten. E landrwa komanse i Beau Vallon. Akote lakours prensipal ki maraton 42 kilomet, i osi annan demi maraton 21 kilomet, osi byen ki bann lakours pli kourt, sa i 5 e 10 kilomet. Bann partisipan lokal pe ganny demande pour vin anrezistre an personn kot Konsey Nasyonal pour Spor, NSC, Stad Linite. Nou reste avek foutbol, Sesel i perdi en lot son ansyen zwer apre ki nou'n aprann lanmor Gently Irani. Irani ti renonmen dan bann lannen 80, sirtou avek lekip Bel Air e Plaisance. Menm si in zwe dan bann lekip Mahé, Gently Irani ti ne La Digue e ti aze 55 an. E se la ki mon termin bilten pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Gard randevou avek lekip demen.